Yes, very good dance. Modi one two three, all India free करको खाता खोल में मोदी रहना, हाय। Norok o video naikha naikha full nai thang do. Norok o video naikha khe 100% guarantee rwi sao norok mar kha aram nangjaknai hai se, tei o video no skip ta khaidi. Tai nwng sago je tension, pressure, chinta tongmani abo 100% kom rwi maya phano 50 to 60% komwi thanai o video naima pore. Are hwnkhe tini video nainai di norok. Tei kaisa kok, jodi norok ani video nai chajak hwnkhe ani video no like khaidi, tei channel no subscribe khaidi, tei video no share khaidi, hwnkhe phari video nainai di norok. Modi ji को आना ही नहीं चाहिए, बहुत बड़ी गलती कर दी हम लोगों ने सबने वोट देके। Bahai o video marera bini mwsamani tei bini gan o. Bini o gan no ang search khaikha, tam gan hinwi obo. Maliya, YouTube o search khaikha, Google o search khaikha, bini o gan ang rutuk se maliya. Hwnkhe bini a mwsamung to next level no naithok sugo hai se, norok joto naithok jak khna kha khaio. Bo aswk tongthogwi rwchapmani karon khe West Bengal o BJP paima bagwi. Phiya bo kama karon bo BJP paima bagwi kabo. Karon khe koyekdin pore kheno bini nok swbai kwlang thangkha BJP sorkar hwnkhe. Tai tam sajanai abo to tei sairo lab kwrwi kha. Borok bwntwi je borok saida man. Bongno rangchakni piyang rok phano borok bikha thumwi chanai je borok. Tai borokno jora rwkha, mane eko ta saon ta nono exam ni bagwi mas kaisa jora rwkha. O mas kaisa bisingo nwng 29 days poriya, hinkhe o exam ni ekdin swkang khe nwng porikha. O ekdin porimani nwng exam pass wngno ba, hinkhe borok bo omtwino borok bo vote riya swkang khe uansukya, ulo vote rwma pore khe ma uansukha. Phari hwnkhe tini second topic phai chwng thalaigena norok o video naikha hwnkhe, mane ah jaga bwrwi khoroksa Modi jini bagwi gan rwchap ta, aswk ah gan khwnatok, norok ah gan khwnakha hwnkhe aswk khe khwnatokjaknai, norok ani video jesa khe like ma khainai, phari hwnkhe norok ah gan khwnai naidi tabuk. चलिए दादी, परेशान लग रही है। हाँ। चलिए बताइए। इससे सुंदर कोई सरकार नहीं है। मोदी से सुंदर क्या? मोदी क्या क्या किया, पूछिएगा तब ना। चलिए, मोदी क्या सब किया है, थोड़ा एक दो काम गिनाइए। सब क्या किया है? पहले तो खाता नहीं खुलता था। मोदी, सुनो, हल्ला नहीं करो। मोदी one two three all India free करको खाता खोल दिया। One two three all India. Free करको खाता खोल दिया है। राशन खिला रहा है, 1100 रुपया दे रहा है, गली गली में बॉल जल रहा है, पटवा को खेत में बॉल जल रहा है, मकई को खेत में बॉल जल रहा है। कौन सरकार किया था बाबू? कोई सरकार, इससे सुंदर सरकार कोई नहीं है। दादी, परेशान भए गेल एते दूर। एक ठो बात बताते हैं। आए हैं जग में मोदी अवतार शिव बन के, आए हैं जग में मोदी अवतार शिव बन के। दिल में मोदी रहना, हाय, दिल में मोदी रहना, एक प्यार प्यार बन के। आए हैं जग में मोदी अवतार शिव बन के। न हम तेरा साथ मोदी मरते दम तक, छोड़ेंगे ना हम तेरा साथ मोदी मरते दम, मरते दम तक, अगला जन्म तक, जन्मों जन्म तक, अगला जन्म तक, छोड़ेंगे ना हम तेरा साथ हो मोदी मरते दम तक। सरग के सुंदर सपना से प्यारा हाय मोदी सरकार। Pa khwnatok sugo o bwrwichwng gan, o bwrwichwng bai kisa comment o yaba khorok bala norok. Aswk bini gan khwnatok sugo ang. Bo India Idol o thangwi tikini hai se aswk bini gan bo khwnatok, khorang bo khwnatok. O sachingni o kuku kuku gan da abo ama haino rutuk naisuk o gan obo, tobo rutuk maliya, YouTube wngthu, nini Google wngthu. Je social media tongmani joto jaga search khai naisuka, tophano a gan no rutuk maliya. Tarpore onek research khaima pore saimano, omo hai gan eba omo hai rwchapmung social media o, kunu social media o rwchap kwrwi kho. O je gan borok rwchapmani abo borokno swlamo, hinkhe norok uansuk sidi borok bwswk talented borok. Aswk khe sinai nuknai borok tongo chini India o taphano, tai tam hinwi sana hwno. Aswk khe kunu sajaknai se kwrwi kha, aswk khe butua siya hinwi ma sasinai te. Ang puila sai paikha nokno je borok omo hai je borok je bono rangchakni piyang rok phano borok bikha thumwi chanai je borok aswk khe siya butua tai tam hinwi sana hwno. Nukha na bwla tabuk West Bengal o tamo wng tong, Bihar to tamo wng tong, abo to jotono sai mano, Jharkhand o bo abo sana nangya, Uttar Pradesh o bo sana nangya, bo tamo wng tong abo joto nuk tongo. जो 500 रुपये कमाने वाला है, वो अब उसके घर में रोजी रोटी के अलावा कुछ नहीं रहेगा, क्योंकि अब देश का जो महंगाई जो बढ़ रहा है, उसके पास अब रोजी के अलावा कुछ नहीं रहेगा। Hinkhe borok tam saka norok bo buji mankha na, tei tam se sasinai hwno. Aswk khe desh o dam, manwi dam barsukha, nini samung khaimani rang khe bariya, tei Indian rang bo onek tola kwlai suka, tei saise lab kwrwi khe ta. Hwnkhe tini last topic phaisi chwng thalaigwna, tabuk Tripura o kaisa trending topic eba video choli tongo, norok bo jotono sai mano je iPhone ni bagwi tongmung sitra tongwi viral wngmani, hinkhe abono tei kwbangma borok kok salaikha, ongkhorlaikha, hinkhe abono tei bwrwi khoroksa bo kok tisakha, abo se bui bini bagwi tabuk hamya comment khai tongkha, bini photo rwui Facebook o bini bagwi hamya comment khai post khai rwkha, hinkhe bo abono tei tamo reply rwkha ta, a video norok nainaidi. Hello guys, eko tang thaisungo ang Facebook o hapmani ta, hinkhe comment sitra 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 nugo, hwnkhe o chwla da wngkha, bwrwi da wngkha, bini mwkhang to real thik ta sriya bo, mwkhang sitra, niji mwkhang sitra hwnmale buino sido phunukna naiya, hinkhe tamni bagwi buini photo thwthwngwi rwrwui buino comment sitra khaiba, nijini mwkhang sitra, sido sitra ma khaiwi, tamo buini mwkhang no rwi thwng hwno, kisa uansukna rwngya, tamo brand dano rwngya, Debbarma twi, niji Debbarma twi, niji Debbarma walai tonglai, lachiya da norok kisa phano. Mwkhang hai se kok sadi kisa, buchikha nijini mwkhang sitra bagwi phunukya karwi, oro buini photo rwrwi phunugwi tongwi walai tong, buini comment sitra khai tong, sitra wngmani mwkhang sitra ma bo mwkhang phunukya. Swi bwsa khai oro. Tam nini ma nwpha phwrwngya nono, omo khe kok sadi hinwi phwrwng nini ma nwpha song. Nini ma nwpha song tamo nono mai chari era. Na wak bai pusri do hayo. Na tamai man nono, tamai man borok nono. Ha tamai man nini ma song. Tai tamo hinwi saisina hwno, apple warjak eba apple khaksa jontro eba mobile ni bagwi se nijera nijera Tiprasa omtwi khe kok bangwi walai tongna nangsio, hinkhe tai tamo hinwi saisina hwno, hinkhe tei kaisa bini video nainaidi norok, ah jaga bini bagwi hamya comment khaijak. Ang thaising ni simi o photo nuk tong do, ang MB kwrwini bagwi mane video upload khaimaya wng tongkha ta, hinkhe o chwla no ang siniya. Chwla no da wngkha bwrwi da ang siniya do, but bo tamoni rw kaisa photo ani post khaijak. Nwng na case khlaina muchungo, na tam khlaina muchung sadi. Nwng bwrwi rok sa kaisa no nwng omtwi khe photo post khai tongma bagwi nwng uansuk de nai, nwng tam wngno uansuk de nai, nwng sak sak uansuk tongo. Ang photo rwma bai kunu wngya hinwi, nwng ano romwi maya hinwi. Taboni jugno nwng ta saimala gala application kaisa police station o twnwi rwhikhe nwng taboni romjago buji kha da. Nwng ano bahai borok ta sini kha ba. Swkang swkang buini photo no post khai tong. Nwng oro fake account khaiwi buini photo na nawi ri tongmani, tabukno rok logi tikhlai di mano nang. Tongga de nwng. O photo delete khaiya, nuga no koidin bisingo nwng. Tamo wng. Siniya ko nwng sini wngkha ang saliya. Bujina khe bujidi, bujiya khe bujiya. Bas, paikha. Chwla boya bwrwi boya hinkhe abo gurman ta, hinkhe a gurman fake account swnamwi bini photo rwui bini bagwi comment hamya eba word eba kok sitra sakha ta, hinkhe bo abono tei joljagwi omo khe sakha hinkhe. Tei kaisa kok tamni bagwi le aswk nijera nijera o apple khaksa mobile ni bagwi aswk kok banglai khe ba? Are bui jesphano wng tongthu, wngnai wng thangkha, jesphano wng tongthu, tamno abono tei aswk kok bang tong khe ba tabuk lai siring siring khe tongwi si. Aswk kok banglai ni pho o apple jontro ni bagwi se. Hinkhe a bwrwi ni video bui tamo comment khaikhe nono next video ang pori khna rwna. Hinkhe tini bagwi video aswkno, je nai tongmorok hambai.